Tat. Tat. Selamat berjuang, Saudara. Tat. Saudaraku. Saudaraku juga. Sudah lama tidak bertemu ya. Iya. Apa gimana kabarnya? Alhamdulillah baik gua. Yang sangat cepat, jadi susah untuk dilawan. Lagian kita juga terlalu Wah, parah lo. Wah, kita kalah lagi nih. Nih kalau semua kalah lagi. Aneh banget ya, Bos. Bisa cepat itu, mungkin dia dikasih ramuan sama Profesor Erwin. Siapa Profesor Erwin? Dia orang jenius, Bos. Di Tanah Betawi. Besok lu tolong roman itu agar gua bisa lebih kuat bisa ngalahin Saruman. Hahaha. Ada apa, Bang? Mas Saruman, tolong pegangin dong. Terima kasih ya. Oh, iya. Alhamdulillah, akhirnya ramuan ini jadi juga. Akhirnya dapatnya ramuan. Dari mana aja lu? Ini gua dari sono. Ini gua tadi orang Bahru nih. Nggak jelas. Mau masuk gak? Panas, woy. Lu dibotakin, Mut? Iya, gue pengen botak aja. Viral, Saruman mengkonsumsi narkoba. Ini bener lu, Dir. Hah? Lah, kok gua makin narkoba sih? Kan tadi gua nolongin abang-abang pegang ituan. Ah, mana gua tahu itu narkoba. Sialan emang gua dijebak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tat. Ada apa ini? Ini, Tat, ya, Dir. Ngejebak. Jadi viral kayak gini, Tat. Waduh, serem sekali kamu Haidir. Kali hati-hati dong. Ya, Tat. Terus gimana sih solusinya, Tat? Begini saja, coba kamu ke rumah Profesor Erwin. Barangkali ada solusinya. Dan dia juga bisa ngelacak secara tepat. Oke, Tat. Saya pergi dulu. Anda kenapa, Profesor? Profesor, Anda kenapa? Saya tadi habis buat ramuan. Ramuannya diambil sama anggota Black. Set. Tapi nggak apa-apa sih, itu cuma sampel doang kok, belum dicoba sama manusia gitu. Itu berhasil apa enggak? Ngomong-ngomong, ada apa kamu kemari? Ini, Prof. Saya tadi difitnah. Fitnah kenapa? Bikin berita hoax gitu. Saya difitnah pakai narkoba padahal mah enggak. Dijebak saya, Prof. Prof. Oh, coba saya lihat. Oke, saya bantu. Pakai laptop saya. Tolong bantunya, Prof ya. Iya siap. Ini pegang. Tunggu sini. Laptopnya. Apa itunya? Saya cek. Ini beritanya. Oh, Artikel. oh gitu. Iya, saya lacak. Oh, gitu. Ini kayak gini, tuh. Harusnya ini gitu. Paham kan? Oh. Nah, berhasil. Jadi alamatnya begini, itu, gini, di sini. Coba alamatnya kamu foto, kalau nggak ditulis. Foto aja, Prof. Ya, sini, sini. Oke, Prof, saya OTW dulu ya, Prof. Ya. Tempat kaku. Terima kasih banyak, Prof. Iya, sama-sama. Ya, Prof, Assalamualaikum, Prof. Ya, lu beginian aja. Sana solusinya sudah ketemu lu. Alhamdulillah, Tat. Sudah ketemu. Mahmud, kita berangkat. Balik kemana? Pelaminan. Ya ke pelakunya lah. Ayo. Action. Bos, gue punya ramuan dari Sucang nih. Sucang lagi ngerampok bang sama si ketoprak. Kok botolnya kayak gini sih? Gue ganti supaya lebih banyak aja, bos. Oh iya, ini jasnya nih. Udah nggak, Be. Sekarang kita pergi. Boleh, boleh. Kamu lihat yang nongkrong sini gak, Dek? Bang, tapi udah kabur. Makasih, Dek. Akhir ketemu lagi kalah. Erwin lagi, bos. Gue senang nggak? Jangan. Biar gua minum ramuan ini. Dan kita balik ke markas karena urusan kita banyak. Jangan, jangan. Akhirnya gua lebih kuat dan bisa ngalahin Saruman. Ayo kita balik. Nggak kerasa sudah 4 tahun berlalu dan organisasi Black belum terungkap juga.